طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. على تنتلا سبحانه وتعالى بسلك لما صلى الله عليه وسلم. يو منا من دام تلاتين ولم الأخضري كمي ننا دام تلنون كاكران ñim misroto jang alhamdulillah rabbil alamin komin man jam faje baake karaw nata kuntu alhalo dol kamma yo sayin bena murunna ka fasari bar ñimbe kala ñame wala mu ñinti be fasaro lola ño kanne ñin kamala kotol nin kitiol men be jen si wollon o kolan sina muronga kan ka kilin karan kanyo karandala ka faham yo سلام بعتلا نعمل أنت اقرأ محمد. بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على نبينا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. طيب أقول بسم الله الرحمن الرحيم كيف أفعل يا ديامو فلو كنا كبالك أفنيامن إكام نيامن كو بسم الله غنا كلام فلو تعالى تو بركولا منصوم يا لونكو أتلي نات فلو الله تعالى تو بركولا الرحمن دون الدنيا حين لا منصو ما يا لونكو على حينو ولا الدنيا بيبي دافع بيبي الرحيم لاهرة هنا لا بامنسو ما يالونكو على هنا بخير للمؤمنين يو أكون صلى الله على ما الله سبحانه وتعالى لكيسو أنا لنيمو على سيدنا بن كنتيوم محمد بالم وآله أنين أدنكيلي وصحبه أنا لسايبولي وسلم على ما كلا كيسو جيدلا. الحمد لله أكتنتو بأليم رب العالمين دافع البيماريو والصلاة أكو على الصلو والسلام أنا لكنت ندير نيما ولا الصلاة على الهنو والسلام أنا لكنت ندير نيما على نبي على سيدنا محمد بن كنت بالين نمو محمد خاتم النبيين النبي مولي تمان ديران ما تلتي وإمام المرسلين كلا ريا مولي نياتونكو. أول ما يجب على المكلف تصحيح إيمانه ثم معرفة ما يصلح به فرض عينه كأحكام الصلاة كأحكام الصلاة والطهارة والصيام. يو أول ما يجب فلو من واجبيات على المكلف مكلفه ولا موتي ميا لونكو بالغ ياتا بالغ من بالغ ياتا حكيلو بيلا يقال المكلف هو البالغ العاقل الذي بلغته دعوة الدين الإسلامي ولا موتي ميا على حكيلو سوتو بالغ ياتا أي حكيلو سوتو بمثل ما فنن كومانديرو فتاتاما ولا مكلفات kafo ne keba mukallafo mol ka keba mukallafo tel kama komin keba koto kobor wala mukallafo hani me ya lon ko a keba yata nin ayata rako muskundala ko komin siyofu data nin siyola karola siyofu data sanji tannin saba woni muso membe sanji tannani wal be ala nyaako do wal mukilin nin ayata rako kela munafuta da sanji tan anin nani woni keba membe sanji tannani wal be ala ya be mukilin molla men nyaali katara nyonyaato si jiino waye duumala fo muso dooli men yaalon koy si aado jeenole yeddun jonkon kono konna mannen ka duy ka fo nyaame ayatara imman futa sanji tangoma sanji kononto komi na Aisha la hadiso ya itandi nyaame sanji kononto wo musolete dun kirali komi ila domoroli molla domorol ni la men nyaali kabo nyo kotole din kirali manke kilin di grado musosta fa lafta sanyi mo sila arra mamme yo comme bari biton a memmo adoti comme memmo tema kundankoti lonnali kawleta wala muso nafta da sanyi tandin saba jama ka kuro jale
jama jama ka kuroje afta sanji tanni sama doli bije buka fuka wala kaaje yo na kuroje dron woto adunta jonkon kono le woto baali ko le mo nin kelemu nin ayatara ko nin kelemu afta sanji tan anin nani wala na ma aussi tio doli falintala doli ko dato tio doli ko kenoto tio kenokoto tio doli ko dabo koto ñin fewo fe ni funtitama muskunda ke kunda salon ko o mari mu mo mende ngolet hanna manyin sanjiol si men fota idan doli sa ke sanji tani lolde bari doli jama lonna doli bije lota men to wala musanji tan anin nani idan ako awwal ma fewo fem folo yajibu men wajibiyata men yalon ko abe laari ate bayinola alal mukallafo e wala min tasihu imanihi isila limaniya folo sahani limaniya wala mukason alama ala killing man saba killing kalon kason alama ana la tunkongol o malay anin alala malaikol anin alala kitaboli anin alala annabiyomoli anin lakira lolum anin alala la yinoli a kayrato don kayratana sayal bole kono kurangal bole kono lanjurol bole kono tole yabe wole kono nyamato yabe wole kono dindi yabe wole kono keba yabe wole kono musiyabe wole kono ke yabe wole kono fuari yabe wole kono banna yabe wole kono mansa yabe wole kono kabula mansa no mo fana be wole kono kuru yabe wole kono kende yabe wole kono wol bemu ala la kiti yolle silimani yawla idan kelaw limaniya sahandi wala fulo wajibiyate ako thumma ko la ma'rifatu ma isina fengolon yuslihu bihi fard yuslihu bihi fard aynihi isila kereke farloli ibe seniyandi la menna wala ibe sahandi la menna farlo me yalon ko abe laari kam ibo seniyandi la menna wala ibo beteyandi la menna isina wallo akana walle foy mbenna farlo seniyandi la menna wala ka akamin sala mari sakata yasalo la kiti yolon wa tahara yaseniya fananna kiti yolon wa siyam yasungu fananna kiti yolon liman yakola nyanta walle lon ويجب عليه أن يحافظ على حدود الله ويقف عند أمره ونهيه ويتوب إلى الله سبحانه قبل أن يسخط عليه أكو نينبه واجبي على كيف نما ويجب عليه واجبي على تاما أن يحافظ أستنكروك على حدود الله على لا ناني كونغ الله سبحانه وتعالى ناني كونغ يسي على كوي كان ساون دامن كان ساوور على كوي لو دامن يلو ووتو ako yaqifa asilo fanan inda amrihi alala ya maroto ala ko menke yake wanahi anila alala fatandiro ay fatandi men ay fatawal way tuba ko mari mosi tubide ila allah ala kan subhanahu saniya bi mansome qabla jannin an yaskhata alayhi ala be kamfale kamma yo wotubo wo sarto menti akana wallefo wala minti wati ka astaghfirullah yo faydal wo ko lay sonno mo fanan kono yettubi akana wala fote ni be kuru yala fo dol min nomba fo jene lomba fo wuliya fo lomba fo suñar lomba fo tapale ya lomba fo dansi lomba fo tay sabalomba fo dol min nomba fo ku ko fo sikaret sabalomba yettubi ala subhanahu wa ta'ala akawalla fo وشروط التوبة الندم على ما فات والنية أن لا يعود إلى ذنب فيما بقي عليه من عمره وأن يترك المعصية في ساعتها إن كان متلبسا بها. جيد. أقول شروط التوبة أقول توبة سارتو ومنت ولم فلو الندم ينمسا الندم يدمسا على ما فنكم فات من تنبتا Maria kuruya menke nin alaleyalo yasi ila bon kono ay nimiso e tare sondo moto ala yo lonje abo tubo mutalal waniya bari ni o fananke ibena nyina ngani yalal yana tarafan karin nyinna alla yauda ikana murun ila dambin ka junube kote bara fima baqiya fanto men tuta min fima baqiya alay men tuta ten
min umrihi asiyoto safon siyo mu me be alante nyin kala fote ha e tubi sai alama e tubo la me yalo ni hakilo ya muta fo sikumbo ni hakilo ya muta fo nimiso kamala isamira ko nyin kana ke la balwo ko buray wa an yatruka al masiya surto sabanyan wala nyinti si ala soko ni sa tuje buray in kana fi sa'atiha wono fanto wono sai in kana mutalabbisan biha na tara imari bole kekan na tara imari ba kekan sabula feran ya tubi wala yahillu lahu an yu'akhkhira at-tawbata ولا يقول حتى يهديني الله فإنه من علامة الشقاء والخذلان وطمس البصيرة. طيب أكو ولا يحل له أكو من دا ماريه من دا عدم دمين أن يؤخر التوبة أي توبو دغندي أي توبو مندي coming mol ka fa nyamen coming kamba nol nin sunku dole boy mbadum den life kelale ka enjoy yela life big very well yaajale nin dada nin ke baada boy sa tubi boy ite malum foy be ke baala ite malum foy te ke baala keno ibo menna saya yana ye fenke ay tawoto yo wosiata fo nin ke kundato be ngalon ne fo nin ke kundato saya membe je bi hani meni damma ka meni katani baku ye ka jolom bako o fa damma kanyande o fa damma kanyande izale kulung me yalon ko mo taworo la bako bem fondin keli e be bota banko le kam men manke kilin bo kulung e boyit e be fat so ni yo mol katara moto ko le yebo yefa mol katara tama kane e fayen ne fa yebo yefa kuram mem ta fon fe mankel yo wel be mu fennete me yalon mol si hakilo to baake kana mira ko bari ndam fondin keldi yelo borla yo ntete fala la saya sine kannole wato wati ite malo ladi na ko wala illu law nyimanda mukallafo nyiye an yuakhira at-tauba ka tubo dugundi ablaje doro ay tubo dugundi wala yaqula amari kana nyimfo hatta yahdiyani Allah hatta yahdiyani Allah ndaw kay fonin alayen fenket fonin alayen kandade ka kano kede ako fa innahu katun kuwa momenti min alamati ash-shaqa ako mu kunna kuya taman serolet kunna kuya ko kunna kuya ta guman serole mot wal khidlani anin ke mari tuje comme akamta ko silan alay mari yebebele wa tamsi al-basira anin imari sondo me nyala suko ayole itandi sondo mo nya sukita ite to nya jenola freng الخذلان ولا مكادبه دين تجيدرو فلان كيبو موت قبل الخذلان ويجب عليه حفظ لسانه من الفحشاء والمنكر أكو ويجب عليه من واجبيات ماريما حفظ لسانه أيان تنكا من الفحشاء كوجو كمولا من الفحشاء نندر جولا من الفحشاء كما والمنكر أن كما كنتان والمنكر أن كن كمول كمول من يالي كندا كمول من يالي مثل ما من ينافل إذا ما دولي إلى كجام ننديرولت إلى كجام كما كنتان لتي نكام كما فمول بجل إلى كا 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 إلى كو كلمة واحدة يتسافل يمي حكيلو توا كموت على كيف فايد جهنم دمباكو سيتورو لا من فتالا مون satare kuma la molbe jelela ita malon ko way ala kam fay kamma bakel yo wala atina ke lisa ye neng mara atele mu wapet be batele inshallah mena amruna nyil kan ne dalilo li tandi nyata wal kalami al qabih wa ayman al talaq wa intihai al muslim wa intihari al muslimi wa ihanatihi
وسبه وتخويفه في غير حق شرعي جيد أكو ويجب عليه أن يواجب ياتاما حفظ لساني كان تامكندي من الفحشاء كما جاولا والمنكر يعني كمولي أي جنفا ولا والكلام القبيح يعني كما كنتانولي كما جاولي كمولي من مانك كويدنتاني ننديرول والسيفالا بنا على بابي بوندي لينيو وأيمان الطلاق يعني مسبولا كاليو كي كالي مسبولا ولا ngana musobula na musoy kadam ngafon na musol وانتهار المسلم أنين كمسلم وبراندي كبراندي كم كنو كبراندي كم كنو كفاي بنكت على الفنان لا دانيك من دانير لا البنيان مو ميانا ناتا بمنين النبل كفاي بوسين كن الفنان لا كوسيات لا كم كنت سيات وانتهار المسلم أنين كمسلم وبراندي وإهانته أنين كم دويا كمسلم دويا تلم مسلم ولا سكم ولا كنو وصبي أنين كأنني مسلم ونن ومن بتيا وكتا دليلا ودليلا كنتي وكتا كوكو كنتي أمان ينكلا وتخويفه أنين كمسلم وسيلاندي كمسلم وسيلاندي بمول كيو فرند بكم بايل فولي ينا بكلا الله بمول سبويا الله كان كلام سبويا نيكو كارسي كالا الله ساتي سي جاني الله كوردا سي جاني الله بون سي جاني إلا فنل سي فيلي يديول سي كوران إلا مسول سي كوران يفعل سي كوران isi dunku kono yite fam bonni no le dame ko be fu muslimoy wo man betea fi ghayri haqqin shar'i men man kasariyan la hakot anda man ku kera men man sariyan sana nane kun ama kuntu aman nane kun nyintinya aywa wajib alayhi hifdhu basarihi anin nadhari ila al harami wala yahillu lahu an yanzura ila muslimin bi nadratin تؤذيه إلا أن يكون فاسقا فيجب حجرانه نعم ويجب عليه حفظ جميع جواره ما استطاع جاي أكو يجب عليه واجب يا تاما حفظ بصره كان يافن تنكندي أيوة عن النظر جيبيرولا إلى الحرام حرام فولك كي ياتنكن سكون بين سان جمانولتو بين انترنت جمانو من ni Facebook jibe isma sibo lijeje ye WhatsApp jibe ma sibo gije idada YouTube ye ma sibo gije idada Telegram ye ma sijon dawo da ilama Instagram lam ye ma sibo gije kullu hada haram abbe haram tan wala mo jibe ye fen ko jibe haram wala me yalon ko amem bete jibe ro fa jibe ba fa mem bete ya fa haram tan wala tinna ko la illu lahu manda muslimoy ay anqura ila muslimi ye muslimi ñoo jibe bi nazaratin jiberla tu'dihi men bay toral ka karda ka jibe min nan ko man fara fenne ben balaba ya mo jibe anata ya nyantilin ya jibe ya fafutatem ya jibe ko assalamu alaykum alaykum atambite ya jibe fo ñanu hada haram hada والله هذا حرام ولا يناب السيرين يا جيبه فما هذا نقول جيبه نقول مالهم نعمل فن بمبلا كان جيبه أي ينصبك أي جيب هذا لا يجوز أبوه ما جاء لا يحل له يمن ده ينبري أن ينظر ولا يحل له يمن ده أن ينظر إلى مسلم كمسلم وجيبه بنظرة جيبير لا تؤذيه من بو ماري تورلا ينيوم مسلم أكو إلا أن يكون فاجرا أن يفاجرا نسفين وجام فاسقا إلا أن يكون فاسقا فنا ماري كالفسق تيد فاسق ولا منك كوكرون كم ما يعلم كاكا تايزا باكا دولومي أكا جينوك والسيفال أكو فيجب هجرانه مو ينتهي كوديلا ولا لبرعي iman yanka konton ina man yana sira konton miran konna ina man yanne lala bunkilin kono wo be ka kele ko be lonnali ay tan ni nyame wo be be kila ning dandalaro kola kawando kola kumol kola yekuma nyim mal fay kuma di mal fay kari kanyum menke do min mambetia kari su nyaro mambetia kari jeno mambetia ya muskunda ke kunda ya nasiya nyawonya ya molki kan kuloto banke do sey be kuntulala bayji jiranu be ko la dilala le buray ita kondona na e kondon ita jabila
na tabiro ke ta domola na fendi la ita mutala kula hada mawjud ni musolam nin kelam na fendi la ita mutala na be muso nin kelete mo matala nin ke buka sali matala muso be molle kila kan ya kawanda kwali nin ayatara ye bawo bela abe kuntulala ni wo be manke no to fugo nyanda bannale bayri nyindo mu kafirole même buka sali am kafirole men nyanda nyi nyandiro kala ni kuol be nyi nyaawnya amma la kuol bula idan fa yiji be jirano ke kuntala wala wajibiyat aywa ويجب عليه أكفني فنا واجبياتا حفظ جميع جوارحه يسوفولي بي تنقلل ما استطاع يالو نياو نيان تنقلل ولم ينتي ينيا داتانكا يكانا واندي كيجي بي نمسمويت ينيا داتان ينيا كسو تان يكانا واندي مسو جيبي نمكيمويت يكانا حرام كتن جيبي ميال يبلو يا تانكا يكانا فما منتي تات ikana wandi fenta ikana wandi fen sunya ikana mola fen ikhtilas akoto abota kalama mamba kalama sembo kan sembenta yaka wala ikono ida akana fen fo mem manyen na fola alama laf men alama du nyama comme mo li bebe nale bena wal be fola wal be fen lati men ya lon ko imanya kana fen fan sumbu mem manke yitat aywa me yala mario man dunyal والبيم سوفو تانكول كان فنتا منتي تات كان ما فان نين اي ترى ماريو من دنيو يتان اندي يالون كو نيالون كو مبلو ماتا نين اتي ديالاي كان تا كوردا كو من يعني مال فيلا من مال في يدو لا كوردا كو من مال في يدو لا غادينو كون من مال في يدو لا غادينو كون يلا سوتي بتامبلي كي نيول نيول كي لا بجو كونو جيبي كل هذه الامور والبيم فان لد من يعني حرام تل wala yetami betamira molla yeso jibe ya jibe kan yol be la bon ko nyaa wala be la suno ko nyaadi la hadhihi al-umur wal bam faglat min haram ikana sidu lato meya lonko a manke tati ikana fem fanan di mola mente tati ikana fe wafi mente tati ana mari man dunya nyina maribul kana isingo kana ta dulata ikana e don bari singo nyim mu isufoleti yanta tankala ku kurung la sako dongo dong mu setan la barolit dunga kam mo filindile misiko sako misiko aka mo sondo mo nyinandi alalale aka mo sondo mo nyinandi alalale yo wol bem fen lati men yalon kom sin hakilot wala tan ke ba nyin na nyim betiat ako hifdu jawarihi isufu li sibe tanka mastata gal ala men fo ni la kira lo lum sita نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون مولي كمنك أقول لون بدال مباري دال تكيلا دات فولا فم فولا شو فول سلا ولا بديامل أتلي إنسان بسيمو بلو بافلا أتلي نيما سيمو بافلا يا جاي تونيال سيمو بافلا إنسان بجان أين لنجين كارلك أين دانسي كارلك ibe nyoso fenke tonya ende sufo bele be diamla sufo be diamla la kalo idabe notori ke kola ba ne ala adamu ta safu an kunna kunt ujadi bisulenk nde ka telle la ko atelle fasa sila albe na albe wanyar yo wali mu fennati me yalo nyantan hakilo to la nyimbe ka munem wala mu duniya ya do mandoma ke ba do nyininka e ka munem duniya ta koy duniya akoy pour ngal dunia kam tal ko nganin kuro ibakon ni nganin kuro ibakon dendi kaba bela ibakra nyaade akay nimbe tamala benna dendi kaba mdala nga nyombo nga selendi santo ni ngan sindolo ngado wulindi ntalo la blado fo ngalo ko nganin tije ngana loje akomo nyanda dunia kala wala nyam lana ne ke balka bila misalo ka dunia nganin kono tama yalla mnamshi وأن يحب لله ويبغض له ويرضى له ويغضب له لأنه هو أن تابع لأن وأن يحب أبول نوم ويأمر بالمعروف وينهى عن المنكر ويحرم عليه الكذب والغيبة والنميمة والكبر والعجب
والرياء والسمعة والحسد yo ako wa an yuhibba anabe mo fanan kanula wa an yuhibba nabe kanokela lillahi wa nyanta kala ala doronne ha yamoje ba kanula ake ala la kuo kam kana ke ku ko teka wa yabghadha aidan wa yubghadha ma kataba yabghadha wa yabghadha lahu nin ayatara abe mo konna fanan parce que ala la kuo kam wala min di yemo kanu ala bayda ante mariya kana kanule ay ala kanule ay kila kanule ay kila la sunno kanu ay dino kanu ay musulme kendol kanu idan ni taba kanu lay ba kan wala kan wa yabghadha lahu ni be fana be mo konna isa kon ala la kuo kan wa yarda lahu ni be dunya la moma ye dunya ala fana na kuo kan bar mome yala be kuru yala ibe dunya ringama kam tay tembe mago ibo mago kan ala sokola ibe kafuru wa marima ala sokol ha yarda lahu ni be dunya la aska ala la kuo kan wa yaghdaba lahu ni be kam fala mo kam ay ka ala la kuo kan latinna kila sallallahu alaihi wasallam anene man afangala julojo nen alala hormato tinyata ne ko ka afangala kayam fale ba ne alala hormo tinya dron wotumo la ka kamfa wotumo le nabe na mellala o mari kan ayala wa ya'muru muslimo fana nyanda ma nyanda ya mar lokelal bil ma'ruf ku kendola wa yanha fatandiro ka anil munkar ku jaw wal ya'mira lonnal damale nyanta kel hani ko mem ku kendo di mo beyolon wallahi momo ni hakilo fat hakilo isondo me fa e kalo ne ko dole min mambetia e kalo ne tay sabo mambetia e kalo ne ko suñaro mambetia isi mol frandi no wala le e kalo ne ko faniya fo mambetia izalon ko tapale ya mambetia e kalo ne ko molla ko do suña mambetia wo yisu ifana mol ya mar no lan an salbal ya manan o fara mambetia isi la dimba ya mar salola ha idan wa ya'muru asiyama bil ma'ruf kunyimala wa yanha fatandiro kanil munkari kujawala wa yahruma alayhi al kadhibu akofan ya haram tale akana nyil men foy ka fanyil kabairu dhunub nyina mu junube bal foy tubi sey alam niye wala faniyat moldum bi bilaay kawmuta fenkole wala sukuru ko min tibiliti kulito faniyat hay mo kafula wara man bani ida fan kalu na fanyal ada fan kalu na fanyal ay kali ay lak subhanallah yakila nyin kala sallallahu alaihi wasallam muna misilmo asi sunyaro keno kan ha akoy misilmo as keno mo jotande tungoti mu'mino as keno mo joteti bang wala momi man fatiya gay ha misilmo asi faniya fu ba gay haniko mu'mino bu ka faniya momo ka limaniya dala wo ka faniya akole atanyaaw nyanta fala nyanta tonyale fa la wa yahrum alayhi alkadhib faniya haram tamal wal ghibatu anin kamol koma kuma ro wala munti mo ka menke ikata wa sata moliye wala koma kuma ro ila bidaya fo ke ka ra'aita in kana fi akhi ma aqul qala in kana fi afika ma taqul فقد اغتبته وإن لم يكن في أخيك ما تقول فقد بهته أكاينكو سلان ناكا منكن كولي فمو يندر باري كلا كوكوما كمارو ولم يفهم في بادي وما نايا موي أتدي علاي كيدو كاي سلان ناكا منكن كولي فدون كلا كاي ناكا منكن كولي فو يا كوما كمالي نابو كمنكن كولي فو يكفاني علي لاكا kafale buhtan idan nimmo kamen anu kuma ra belum ana ikana la dendiko karika na dendiko na kafale kete sna da kete mol be jelen ha kuma rolo na be tamara atawo ka bulole fay ngana karna tamanyal wam kuma rolo ha na nyoita mondo na bijak kuma rolo fahimna idan kuma ro fe wofen yiko bali afanga damate ala muso fana gara de wala muso beten o fana kuma ro gara de mo beten na ba
ye adawla talbo ne ni beni fengo ha ni la yon kurisi kundure ngol doro o bem ko marol hada ghiba min awsal abwab bari tako ko mo fala kuma fanya ko alwan sutura wo fango ñu ko may kañu ko ma te te ke ya karla kuma fanya la alwa mera sutura kon yo mari ka ya kuma le kuma me ala jawya idan kila dun ala dun ko ako ateni kamun tale ko ni mo fat tili saba jifo yewo domo wala ni kuma ro kanya junbe balle bije kila ye jahannama le men kamol kuma ay je jahannama le me ya lon ko ibe yankan katla me ala diminti won namima anin namima wala mo kamol la kumol sindi ñom ha wala na arabol ko man namala ga namma alayka na yela kuma karla kuma foye ni ava nyala beta fala wala fala ñun me wandi kuma sindima be manan ta sindi la molem ti ci akilo to mo sifa atele ka tinna fu mo keri fulol ye kundu muso na ke so bi ñol ila futuwo ye kuya dingo nim faate lala ñol ha muso na barin ke te lala ñol mona bari ye du ñol mona nandi ye du ñol be kabilo ye du ñol mona koto ye du ñol mona dogo ye du ñol abe namim ka bolla ko mol sindi ñoma wala mo wal kibr anin fawaro ha ite fawara bi fanti kat kala yi ko pa do ma dingoli je fang ha wal ujuba ni be kawari fam ha na fulo men be bulbang fo londole be bulbang fo i tobole mo i tole botabang mol be to tomoy lama i buka mol fang faale ha hanna be kondo na ga wa nyakala de kar ko dan su golon ko ba be alhamdulillah ha je ba konto nayte bul fulo be dia wa bul nang dile ha fenda be kawari nga famma foka tambe ha wal bem ko haram rewole war riyani ke famayta pour mol safo ndelam kar bu nan ko ali yello no ko nim fudada dame ndel ga ma fo poto juwot ha musiba ita fenkela Allah subhanahu wa ta'ala fanga be pour ñu ngamal mol safo ndelam kar ndelam kar ku nan ko ha wala ndelam kar ku nan ko la carte wali wasum'a anin pour ñu ngamal moy tobo ñine ibe kuba kala tobo ñine ha nawe jila mola kulliyo ta ni saji ko don bayina wala ni sutura ina wuro ha wal hasad mala ne suto itata kuke yata yo kodo konti yadiyal a fawta ta be yan sanga yana wala bunya ma waraba wala barajo ma wara dina ita fani saji ko don bayidi wo wuro kuma jalol yakuma wal hasad aninka muhasidi hasidi amune wala min diyemoje abe kayro men ko malla fi ay tuwa ko hanninte masodo bari annim bebe fol bari malla fi ngaaje karbul a jare do moliye yeta morolia yedo ku nyin kamala be kayro men ko rebo akon anyo hasidiya wala atina kila sallallahu alaihi wasallam aka nyin toro kala ne min shar hasidin idha hasala sinyasa wa somanda sinyasa wa ularo qul a'udhu bil falaq qul a'udhu bin nas qul huwallahu ahad nyin kamala hasidol anim mo kurun anim korte kelal isi tankela ha يلا والبغض رؤية الفضل على الغير والهمز واللمز والعبث والسخرية والزنا والنظر إلى الأجنبية والتلذذ بكلامها وأكل أموال الناس بغير طيب نفس أيوة نمشي والأكل بالشفاعة أو بالدين يكفي لأن هذا طيب وتأخير الصلاة عن أوقاتها جيد مبردات والبغض أن انكتر مول كونتين مودو بيا كلا فام مول فان لي سوتيال كتر مول كوندين تندرون أفاي فمن دول بيجي كوران لم مرض نفسي لم كل عجب كلا في على مدينة مو بيجي كلا في هذا مدينة مش كي كندات يتاتي جلا أتفعل مصلحة درون بل مول أبدا abe mol konding anani men be do ko bundaji abe konding men ba koto abe konding men yalo nga tawde santo abe konding amala fani yakul ha wa ru'yatul fadli anin kila fi samante yayi tan ala al ghairi molla
kayda ndin tele fisiyata al bait ndele bafutu dal bat ha ndele bafutu dal bat wo bolum ne bafutu o ya bafutu o ko dol ha ali nga tadro ha wol sifal moli nyaalo mokoto sifal ha yalla ndel bal futu dale ma fa ko me sanawiyal tembe bari komi kaytande haqiqatan to nyala because asanawiya ko ne sa fonole ini men ka tulum wala ini men be fenkol ka fo ka taranyo jelendi la ko be na afrika sanawiya wal manki kas bari nyindo ka tara so be yalla on ka tara molema albes ko bebe ka fo ko ya ba fudu adam ka sanko ba fudu muna jibal ne na marseille yo wol si fal wol manke ku kendet e kay dan ko ndel fisayate ndel fisa sako mobije me yalon ko lu wolu ndela dato zuwa buda menga da ko ga ziyarat mari fanga be bangot ruyatul fadl al ghayr kila fisamante yayi tandi molla tanolla lumam beta wal hamzu aninka dol ka fa aninka moko makume nyala wal lamzu aninka moko makuma koma dol ka fa alhamzu wal lamzu be mu kilinne dol ka fa ko alhamzu wala nyinti ke da jenke de moliye ndon ko do nyimbe falli kebe na to fo bari to ba ñol bi jandet wol jima ni nga be nya kabaji la modiya kula hadi ala ka me waylu li kulli humazatin lumasa wo yankan katole be anun kila sallallahu alaihi wasallam ko waylu ngatam gulum bangale ni mo fayje abe sanje tawro la kala jannabe fudala qabla an yablugha qa'rahu waylu wadi fi jahannam wala abathu anin tulun dan nasirun itetel tulun to doron namal hayatud dunya lahum wala la'ibun walahu yitebe tulun doron neto wala abath anin tulun doron tulun kuwal doron yo ate abath men fo ako wala mu tulun comme chokol ni damol ni sifal ani lodol wal ku sifal yo kufula la bije nin kodo bije woto qimar lam nin kodo biye qimar wam qimar lati wala mo maysir game maysir wala mo ñende cartelom da dara le kodo le lande comme ndin ko lom par comme yite mari ke ba mu kala fasi damo fo salwato eta me baylale najam mbadi ma fa taj ke bay pour la fo salwato ina tambi alansaro salvana eta moli asale alansaro eta baba ko da konton ya lafte bayla wala ne ka fa lam sole ko man konton awa ilo ding nga ya entra nga di wafa la hadil umur hata ko fewo fe ba ke kanyim balwo kono isale benin salala lakira lolu latina ko wol be mu fegal le men yalon ko ku haram re wala misilmo manyan na tarlaw wo batare akum ku si falto wa sukhriya anin ka tare jele la molla karu ka ge den nañ dele ko ngi amana lo yi amana na le jang mo bu ke sen non dele mo le dele ne dele in kabilo den dele na in banko ka ma dele kar ku ndan ko la kar way mama mo ge ko de men dele vet ni age ko ji da tel wasifal يعني كثر مول جل لا يتر جيتو لا مولا ولكن على لا يسخر قوم من قوم وان كان جل نيولا اكوني جلتا مودولا عسى يكونوا خيرا منهم الكجل من الله اسكن ولا في سياداتي عليا سمنتيام علالتي كما دلنا فلو لي سوتو ولا على نيما تالما ني نيالا ولا على نيما تالما londola wala ala ne matal ma yiru wa kol soto wala jata kende al sifal yaka jele bi mo moldol tolente yajel akola ni sam min sam musul fanal manyan na jele ñola asa an yakunna khayran minhunna al ka jele men anu ko ni yaje ala musul bondi moli kono yalo qawmum molle to ni yaje ala musul bondi ko kaytu kan ka jele ñola siate telle kon ka ño tolente ya jele sako nin do la na farso ko na sabaka kana na yulasi taja nga na saba na yulisi taja aba musnyo ma me yalo nga benara me yalo ko go hakilo mata hakilo si matala sako ni woy dingulu memo toilet
ngonna la na faru kana di ngokana ala ala la kilo tuwa me السخر يعني كمول توجنت هاجل والزنا يعني جينو ولا ممنت ولا منت فتوتين كمن تما ينايكف فتوتين مسو من تما ينايكف هذا هو يكافو لينكو جينو والنظر أنك جيبروك إلى الأجنبية كواندي مسو جيبه نفس الشيء والنظر إلى الأجنبي كواندي كي جيبه أبي مكلنا كي واندي مسو جيبه مسو واندي كي جيبه حرام ولا نكون يما كاومي ya moy mo kan be naka nyante nyaaji milal ide alon ko musole kana ibanda alon ko musole kana inyanta inyada jimilal inyante men ka tarafen ko kono wolam nga da nyimo ya alon ko musole kana inyante inyada jimilal yo ni alon ko kele falam inyante inyada jimilal manyana wandi ke jibel manyana wandi ke jibel ako ويحرم عليه ينك حرام ياتما الزنا نوم فهم حرام رنت ما يالو انا فارق لا تقربوا الزنا كان سجاج نون انه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا انه كان فاحشة وساء سبيلا يوم مقتا كجي بر ومن ايوم مقتا هل في مقتا سالم ما في مقتا اظن ما في مقتا لو كان فاحشا وساء سبيلا مقتا بسورة النساء أبدا يو نيم كتاب النيو يا صفاتي مقتا صفاي يعني ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشا ومقتا وساء سبيلا وبوت يو نيندو لا ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشا وساء سبيلا يو جان ديا ولا نياما ومو مستيك والدنيا من نفسه لا لين مستيك ولا تقربوا الزنا كان ستيا جينولا إنه كان فاحشا كوكرم بالم وساء سبيلا جينو فنا مسلا جولت باري نمو دالتا على بوكا بولا يو ولا اتنا إن مسو إكاكتا سكون مسولي مسكوندا sano membe bulu kana di kela memma mbutu do bondi kuntu bara betinya lale atenete futul na la fita futula luwolu am kele nyinin am musola nyinin me yalon ko muso me yalon ko a fanga la fita me ka dingoli baman wote kala musjena la ha nyin kamba newul mani kay kata woyo da noma i kali tinyade al tinyade re bole nyinin ko ibe men noma ni woso de ye ka muskunta wati sa ye ka musfuru moti yete to fana kuya sa te ko ha ko ñi boy ñi respect ko ñi respect ñaadi wolum tani boy ay kuma kunta wala arra ko atinyanta wala na ala ko faisha ku jawla musa sabila isla jawla andu mari bu kana bulano ke kunda fana wonyo ni ñaatali ñinna ni dalta ala ita bulano la anni fututa wi kawal wala ke la musoltu la rawal kay ta musol ñini men ya lon ko ni be tulunna wal yaad billah alama min sulmo be tankal idan wal nadar aninka jibero gila la ajnabiyya wandi musola yo muso fana wandi ke jibe o fana be haram maramole wat taladdu bi kalamiha aninke fan se wandi musola muso diamundi nyoya lol musola diamo kadiye bitum be wandi musol chokosla be sanarla ini be nyo fenkal be sanawu yala silo be kan fayle be kordal kon be kan faylem foma ma yalom fo sanawu yalom abe haram kullu haram فأكل أموال الناس أنكم ولنا فلودم بغير طيب النفس ممن كي ماريلا نيوديات ممن كي ماريلا لفندوتي والأكل أنكم ولنا فلودم بالشفاعة نين آيات ربك كنجورو كلي ماريلي ولا موي بروبليم أوسو دو أبي بوليس يو إناتا يكوين كاريتا نين بوليس كارلي فنجدا يفلي ندين نمتا lafta yita police dani police yam fam anu kula me alon ko amanke wolu atinyati mafo comme moy mo fa comme fenne me alon ko molsi yam fano nyoma je yeda poli ko nti dala o nyama de nimbe dala albe $1000 le dila nan 500 do ngaw ganna moto ngana ngaw ko sanso sawo 500 do an mena je subo sawo yaje hala haram ya nibe ne adar ko kanjurol kulam
me yalon dan na tamidi je mada manke mo fati amanke accident jawti amanke comme kule ke dabul madalan a anyinata lansino la suwo comme for example police ol yamuta ya ditin yo sila ite beta ma ko la pour ya ye yam fama ya bula masala aussi fal ha manke ko mari tawtale kudo ke dabul me yalon amanke luwati nyati amanke fendi me yala ko yata e inata ka daniro ke pour ye yam fama walla ye modo samba alkalo ya kudo la adunta na signol tema me yalon ko misilmela torati ye inata ye dani biri woli yo buladoron dade ya ko badna daniro manke kenselti albe fendi la nale wo sifali ebe wolle aw bi dayni aw bi din lana fasar nya fulale bala aw bi dayni walla julo ye domoro kal comme ñi yo men fo ate ko aw bi din agada ate afo le ñam aw bi din wala mu dino ye domoro ke dino mo be domoro ke no la dino la ñaadi wala mu ñenti amari ya fanke ko idan aw bi dayni ani de amma wana dini azin dini ñi wala geje aw bi din ya dalfan ne akaran aw bi dayni barnte mam fenke jala da nga kara wala nyama aw bi dayni wala julo sila mobe yo sila membe je mobe fenko do mala nyaadi le wala ñenti kata mol donto ayatara hajute comme ebe dom ninga ayataran ko dayni lam biga dayni be jele dini fanam biye kidabo dol to dayni le biye kidabo dol do dini le biye be sahatal wala ñenti yemol la na fulota yiman taral la firin kajo yemol la na fulota kadundi comme kata don toro la kadundi ku jawolto ku kurwolto madara ita lafta pati bale kela ye kulliyol so de ita julbata mol la nyin kamala be jalol le bo le commandila ngara bali na kuma ye na fulo fenge ina fulo tinya me ya lon ko amani wala ka mol la julota ida fa ya le nin ala tema koy tajo idan hada haram wala ya lon ko asembeten na kon sajo o fana haram tal ibe julle taala ita be jikirin ko nyaato mbata bar bibi lala ite ya lon ko fentetebul fentebul ajikite yeta 100,000 200,000 300,000 e ko mone ma ko julo ndanga non ne bibi la ne ko na isare ko no ma tawe mo doddola ko mo mo eta ni mesi wul keme tano wul keme ibe dol jewe wul keme sabatale anda fangni ala tema kat ala nan tan jono halawo idan wasifa haram tal ibe julu tale ite fangya no ni ala tema ko ita jono wala ibe julu tala pour ñu kama kadundi batariya yo wala be kala bidden yo aw bi din wala dino mo be no mo la na fulo do mo wala dino wala mi fanke mo vati yenyi landa farsa baaw waramba bata aba kuruntula ya kete baba bandada tana imam ba vengal be fengol be bitum wol be na fulo dile wol be da fulo dile arrete fa ale be batariya هذا وأكل أموال الناس بما يظهر من الصلاة كافن فنتندي كم والاستقامة كافن فنتندي كو أتمو كندو رم الفارج رم مبارك برين كمال مول ساسو وحرام تل ونافلو مي بادي لا نافلو حرام ريولم إتنين على تيما يالو كي من كان ياسلنا إنين على تيما يالو نكاي من كمو كندت إنين على تيما يالو بدو كو من يبكاك على لفوق أبا ولك بولا ما جان او بالدين من يالو من كو دين وفنا مكمله دم يالا ساحه او بالدين وفنا ساحه ابو اخر الصلاه نك سلوات وفنا دغوندي ان اوقات ان كسلو دغوندي انا اوقات يا وات ولا مثلا نسلوات سلفنا كسلني وات ولا يبقى سنة صلى الانصار كسلني وات ولا يبقى سنة كلا فطير كسلني وات ولا يبقى سنة كلا ما ربي لا كراندير ولا يبقى كرام ولا wala be stodil la wala be football la wala be imari be chokol la wala be damol la wala be firol la
ni naata yeelaño walla comme musole alka ke ñaame al seekal nin lo men na hewoɓe keeren wolmo buka sali a ñandala kilo tulat ngalo na man salo fankata man na fi ka kumol fo men yalo aman salo kakele muso ala kulli lunga ifa muso ala kulli amanyo biti lunga ifa andu wala ni ala nyi nyaada nyi findi ya bulundi rujil ma buleril ma bulurun ni jama kelo ni pawdal ma e baka sonna salla ka do foy mari ta o ku yesal diom koy ka fa fo moy make up make up la ilaha illallah yo ani kulli blafana kulli yo katane ta kam musu tan sama mustannan mustallul men ka sali kona ka zama muslul je wala man ka salla fa ya men mukalo mun mo sala nyamen no wobe pour ibri benala yela pawlan ni la urujil men ma malla fila salji yo bondi nyaal bari salji tel ande itala fila ka banko ta ka ke ya tepata ya fenge ya mo si nyaada abe fin ko de والله هل جنت على حكيلوت ألا دينه هل جنت على حكيلوت مشول والله ولأن كلاك اطلعت على النار فوجدت أكثر أهلها النساء نتات الدمبات يعني على الدمباي تندين لا كلا لولو لا تراكم موجة ما بيجي مشول أتسأل حكيلوت بعد زال حكيلوت بلا يدندلارو قال صلى الله عليه وسلم إذا تأخير الصلاة مش كنا كي كنا بابير ما كمين ما إننا تلكم مثال وترى تأخير الصلاة نك صلوا دقوني أنا أوقاتيا أوقات ولا متابعة دائما ولا يحل له صحبة فاسق ولا مجالسته لغير ضرورة ولا يطلب رضاع المخلوقين بسخط الخالق بسخط الخالق قال الله سبحانه وتعالى والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين وقال أن يرضوه إن كانوا مؤمنين وقال عليه الصلاة والسلام لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق ولا يحل بتاع يو أكو ولا يحل له ينفن من دا فنكو صحبته أتيها كيتيا صحبته ولكن لا يحل على فاعله فاعل يكون فاعل هذا كتب السخط بسخط الخالق بسخط الخالق أيوة السخط والله انت انا العرب كانوا السخط انا عارف السخط فهذا كانوا السخط فانا يسعى فإذا وجوه كثر كانوا لله ميالو نيندو فنانس بزاها يندو فنانس دا ندanga mello nga suxti le ben na mahfuzot dal ايوه طيب اكو ولا يحل له جمن دا صحبه فاسق كفاسقو كاتانيويا wala mo kurun de dawoda kambani kurun e kana tanyoya bara bedun dira kuruya to na mo ka sunyaro ina kata bedun dira sunyaro to lundol wala ite to kuya abata sunyara kan anu ngaja ni karle tambita jam naka jeno kalman tankala bedun dira jeno to naka dolomi abedun dira dolomi to naka tay saba abedun dira tay saba naka sikareto saba abedun da sikareto nin dan silamu abedun da dan sito wala na shairu kan al mar'i la tasal fasal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqarana yaqtadi ako e kana halama ni fango nyinin kade atanyo wala nyinin ka ha ako tanyo ke munun tanyo ya nyon tanyo le fa kullu qarinin bil muqarani yaqtadi nimmo moke imunun tanyo ya tanyol in tanyo kuriyata wala yatinna fa in kana da sharrin fajanibuhu sur'atan wa in kana da khairin fa sahibuhu tahtadi ako ni ye tanyo jibe ni antarako mo kurunglam iko diala ye bondi ye sing bondi a sing tanyo nimmo kendom iswo tanyoya isinaje sikando soto wala atina ko la illu lahu nyimman daye sobat fasiqin kamo fisqunte mo fasiqo mo kuron ka tanyoya
ako dammate do wala mu jala sadu imanyanna sinyo ya la fa ina manyanna sila banta bakilin ni alon ka tebe nyum bun kongole ka tebe banta bale ite am karum fiskon kel general suñarol wuliya folal mo kurngol tapalelum ina kana ku kaf ikana siafe ni alon ka be sire nyim bun kongole kan nyim bentangole to nyim ko dale kono yite kana sije na be luwaso la dame ite la luwas la yelman na be bum mento ite ta nyim bun doko mento na fenkede na ka akane ya fa en kana na ya jang kana na ya ani te kana taya akole ghayra daruratin me ya lon ko amanke ko me man torate men ba ni adala ite be torala le ninna mansi madalan fasiko adam fasiko le ke ba fasiko le madala walla molo me ya lon ko ina be do ku blaga ate ma la boss andi te ya lon ko fasiko ala luwolu nyabe na do ko bunda ani mu wanni muso la kana majina adala mu ida boss ile dawo do ko bunda bla no la je ni abla fanani la molbe konkolal ini be min dolal woto iba sinyo halal barna kay ki ko yeda musoli kumanda itital bari womu ala sokolet la ta'ata li makhluqin bi ma'siyati al-khaliq wala min yanti comme abena ala kulubato jame wala yatlubu rida al-khalq kana molla dunyo nyinin kana dafengol la dunyo nyinin بالسخط أتكلم بالسخط ولا لا بالسخط الخالقي ولا مو لغير الضرورة ممن كمن تورا كنت لغير الضرورة ممن كمن تورا كنت كم نيانو كيتو من تورا لاجي مك ولا مساروف كم نيتو من تورا لاجي بيبلا لا ضرورة دياكو كم ميالون كمان كفرسي كنت إذا مو بدو كو بنداكله أتلا لا بوسم ayatel le kumandi do ko bunda be kumandi bara tay wata ni mu bandi musolle kana la do ko bunda albe nya bala idanya la falay ni avaye fi bay bala defa ye bay do ko bunda khalas balsinam foye dunya wala because darura because ni dafa ya do ko nyimbula ete gala di mal balu ni nyaa ete fanande balula anitina do ko kote sotola me ya lonko abe fenga banna ko yenko naka bebula la sikareti sang la itital naka bebula tay sang la itital naka bebula ko adam mo de me yalo nga mangi misilmeti masala aka bebula subu janola sebu subu olam ito fanan kelan wala misil molam bar misil fi sukuntelam akebula kada wandi musol kumanda ito fanan kelan wala mu drive di mala drive akebula kada wandi musol kamaye pra ni wala tulung yi amrundi abada ito fanan kelan because anna be bala do kudlal bari womu nyinati ko wala yatlubu ridal khalq ikana mol dunyo nyini dafa ol dunyo nyini fima yuskhitu al khaliq fang membe ala kam fandile kam fang membe man so kam fandile kam yo jang afwan wala yatlubu ridal al makhluqin akana dafa ol dunyo nyinin bi sukhtil khaliqi fanna min bi ala kam fandila qala ta'ala qala Allah subhanahu wa ta'ala man so ya dali bi subhanahu saniya bay wa ta'ala man sakallanke wallahu ala wa rasulu anana kila haqqu min yana wajibiyata yana farlayata an yurduhu yanta walla dunyo nyinin yanda ala la kila le dunyo nyinin in kanu mu'minina ni mukram mu'minun yimbe surati tauba le kon وقال عليه الصلاة والسلام كلا بانجي كيسون النمو باي لا طاعة لمخلوق أكو نوم ساترا باتوتي دافين في معصية الخالق على سوكوتو أن مسولم نياتركو كينين سيو سبونات أكو يا تبيا يتا تبيلا سنكارو أمانسو إن السنة أكو ينكو كينو تبيني منينا تبيلا kadu wa moment wala mnyenti nyimu fiskontelati alafta fiskonte ya fengal sako akakele modo ni fangal kela musol forcele ya tabiro ke ni yesi ni muso yadam sun karoko wala fennati me ale be kerin
alma alain so kando la doro كيف الجلوس مع فاسق في السيارة هذا ضرورة يعني هذا ضرورة أكون كوب نينا سيتا موتوكولو إذا أنا فيسكون تيلو كم ساينس يا تاي أنا بدون فيسكون تياي بولو نيادي نيما ماريلو ساينس يا تاي سبادرو أي تاي فادون تاموتوكولو أني سيدا ولا سيكاريتو فنم فيسكون تيالي سيكاريتو سوالا تبع